Kalau kita sudah selamat dan dapat rahmat, dapat berkah, itu apo sajo musibah nan datang, mental kita kuat. Karena kita punya orang yang melimpahkan rahmat itu bukan manusia, tapi Allah. Yang memberi berkah, Allah. Bia bara kayo awak, Bu, Pak, tinggi pangkek awak, kayo gadang, balimpah harato. Tapi kalau rahmat, berkah, dan selamat dicabut Allah, kita akan merana dalam hidup ini. Samo jo ayam batalua dalam padi, mati kalaparan, itiak baranang dalam aia, mati kahausan. Benar kata Nabi, "Laisal ghina an kasratil mal, walakinnal ghina ghinaul qalbi." Tiadalah dinamakan kaya lantaran banyak harta, tapi kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Jadi hati kini yang ditata dengan, kalau hati awak kayo, saketek na pitih, ndak ba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampang Gadang di Ampek Angkek, tampaik jalan oto ka Payokumbuah. Kok jo Allah kito harus samakin dakek, jo setan samakin jauah. Amin. Ya Rab. Tu sabanta ko se den karang pantun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hamdan na'imin wa hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamd, kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah, amma ba'd. Qala Allahu subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailam minal masjidil harami ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Wa qala aidan, wa laqad ra'ahu nazlatan ukhra inda sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa. Sadaqallahul azim. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu yuhasabu bihil abdi yaumal qiyamah as-salah. Iza salaha, salahal amalu kulluh. Wa iza fasada, fasada amalu kulluh." Yang kita muliakan, Bapak Ketua Dewan Kemakmuran Masjid Muqarrabin, Kanagarian Ampang Gadang, Kecamatan Ampek Angkek, Kabupaten Agam, Provinsi Sumatera Barat, Negara Kesatuan Republik Indonesia. Cukuik tak? Yang kita hormati Bapak Ketua DPW Partai Persatuan Pembangunan, Bapak Haryadi. Beliau adalah suami dari ibu yang sedang berkiprah menjadi senator atau disebut di negari kita DPD, Dewan Perwakilan Daerah yang selalu terpilih, entahlah tigo periode, entah ampek periode, beliau Ibu Emma Yohana. Kan lai kenal? Pak Ariadi ko urang Tanjuang Alam, ya kan? Tanjuang Alam jo Ampek Angkek, ari Sinayan di Pasa Baso. Ya kan? Alai. Ah, tabaliak, tabaliak. Ampek Angkek jo Tanjuang Alam, ari Sinayan di Pasa Baso. Sia nan lai manjawek salam, insya Allah masuak sarugo. Lah lamo danga tu ndak? Lah lamo yo, Bu? Ha. Jadi, ambo yakin ibu-ibu nan lah datang sajak pagi cako, mungkin lah raso dakek se jo ambo. Dek tiok ari mandanga YouTube. Ya. Iya kan? Tigo kali kan sahari. Ambo kalau pai jauah, kadang-kadang ambo nan lupo. Lah lansuang se dipaguik bahu ambo. Mujua lai urang jantan. Ha. Kok urang padusi tu heboh pulo kan. Urang padusi lai tapana-pana se mancaliak, caliak no jo apo no. Tu caliak no jo ambo. Iyo ko indak? Iyo indak. Ha. Ah, tu nyo dakek lai. Ah, tu mintak foto lai. Biko ado lo nan mintak foto ko. Jadi, itulah syukurnyo kito kini, walaupun ambo tingga di Padang, tiok ari bisa mandanga ambo wirid. Jadi, sakali duo ari, itu ado judul barunyo. Walaupun ang kaji tu itu ka itu sajo. Ndak ado parubahan kaji ko doh. Bamantun, lai tahu ibu sababnyo? Nabi ndak ado nan baru. Tu ko kaji-kaji lamo tu miang. Kalau ado lo nabi baru, tu ado lo kitab baru, ado lo kaji baru. Jadi ndak salah jo urang tu, "Baa mangko ndak pai mandanga wirid, Pak? Kaji itu ka itu saja." Ya kan? Jadi pagi ko awak bacurito miang ndak mangaji tu. Manga awak bacurito parasaian. Nah, sabab itu nan bisa kito kenang dalam iduik, dalam marasai ado parubahan. Makonyo kito jan rusuah nah kalau marasai. Nampaknyo judul ambo caliak di spanduk, judulnyo Isra Mi'raj. Ya kan? Ha, nan ingin ambo bicarokan saketek dulu. Isra Mi'raj ko kito ndak maulang tahunan doh. Jadi, mambaco sirah nabawiyah yang berkaitan dengan Nabi pergi ke langit, menyempurnakan, diberi oleh Allah perintah salat. Jadi, ini lagi yang harus kita luruskan. Perintah salat tu turun Nabi Isra Mi'raj. Sadangkan Nabi lah umur 55. Atau ndak salat Nabi salamo ko doh? Nah, Nabi itu sudah salat semenjak mudanya, seperti salatnya Nabi Ibrahim. Ya kan? Sebab Nabi itu disuruh meniru Nabi Ibrahim. "Qul sadaqallah." Katakanlah, ya Muhammad, Allah itu benar. "Fattabi'u millata Ibrahim hanifa." Engkau ikutilah cara Ibrahim beragama yang tegak lurus. "Wa ma kana minal musyrikin." Ibrahim itu tidak pernah mempersekutukan Allah. Sampai ka awak kini itu nan kadi. Jadi kunci kito Islam ko jan rusak, jangan mempersekutukan Allah. Kalau lah dipersekutukan Allah, tu doso nan tak diampunkan. Hati-hati tu. Kita salat juga, tapi kita mengerjakan khurafat. Kita salat juga, tapi kita percaya dengan tahayul. Ah, tahayul tu contohnyo, ya kan? Jan makan jo di panci, laweh arang anak. Ha. Itu tahayul. Sabananyo, ah, tu, ndak jangga bantuaknyo dalam panci tu makan. Itu untuak panyalin nasi di pariuak. Makan tu di piriang. Iya kan? Jan lah duduak jo di pintu ka naiak, suruik baliak anak kalua. Iya kan? Sabananyo kalau duduak di pintu, tambek urang lalu. Itu. Ndak ado jo suruik baranak. Asal baranak, nyo pasti kalua. Kecuali mati dalam kanduangan, bakubuan sajo induak-induak. Ndak bisa dikaluaan. Ka dioperasi, nyo lah mayik. Nah, tu dikubuan sajo lai. Ya kan? Nah. Jan mambuek rumah madok ka Gunuang Marapi. Caliak rumah Perumnas, dek urang mampatinggaan tanah, kamari madok sajo. Ndak baa-baa kan? Ya kan? Ya kan? Ah, itu tahayul. Ini ko marusak akidah. Kaum muslimin, jadi kito ndak maulang tahunkan Isra Mi'raj doh. Mambaco sejarah Nabi pai ka langik, diundang dek Allah, menerima penyempurnaan perintah salat. Ah, itu sirah nabawiyah namanya. Sejarah, sabab ulang tahun ndak ado dalam Islam. Ibu, bapak, ambo diundang menghadiri mangaji, ambo diundang mangaji. Urang nan maundang ambo mangaji ko nyo ulang tahun. Ulang tahun pernikahan emas. Itu namonyo dinyo. Ah, syaratnyo tu, kalau suami istri ko, alhamdulillah, masih hiduik, tapi lah 50 tahun sudah nikah. Nah, kalau ambo 42 tahun 3 bulan, ya. Nah, jadi ndak sampai 50 tahun. Jadi, nan marapulai ko bapakai baliak. Jo pakai marapulai dulu. Tapi lah babimbiang naiak pentas, lutuiknyo maretek-retek. Abih ko basuruah lo dek anak suok manyuoki. Bini baliau manyuoki laki no, laki no manyuoki bini no. Ya kan? Lah mangko tangan tu. Sabab umua lah 87. Ndak batanago lai. Jadi, ulang tahun bukan membuat kita semakin muda, tapi membuat kita semakin lemah. Jadi, apa yang disuruh Nabi? "Aktsiru dzikra hadzimil ladzati, yaknil maut." Perbanyaklah olehmu mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Iya kan? Kini awak kan ka pemilu. Ado ditakdirkan dek Allah caleg ko maningga, kito ndak maminta doh. Baisuak ko mamiliah nyo maningga sanjo, lah baitu sajo. Ya kan? Atau dibisiakan ka inyo, "Awak baisuak ko mah ka pemilu, jan mati lo ang dok lu." Ya kan? Alai ka nyo dangan? Ndak. Orang hampir mati tu sudah melihat alam akhir. Kalau ndak picayo ibu, urang hampir mati tu, karuaklah sakunyo. Kok makai sarawa ajo nyo. Nyo padia se maambiak dompet. Larianlah bininyo. Larian ndak ka nyo acuah lah tu. Karena apa? Kelezatan dunia ini hilang. Dia mabuk dengan menghadapi masalah akhirat. Labiah-labiah urang banyak doso. Itu nan disuruah dek Nabi memperingati. Banyak-banyaklah engkau mengingat sesuatu yang menghilangkan kelezatan hidup, yaitunya mati. Bu, di Ampek Angkek ko sampai kini, kalau ado warga maningga, masih manggua tabuah urang atau lah baumuman jo mik? Ha, iyo tu. Kalau dulu bana, jo tabuah. Bunyi tabuahnyo tu tigo-tigo. Ya kan? Tabuah digua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampaik asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Badarunlah aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Yo. Ha, cubo ibu ulang baliak nan den baco tu. Tak bisa. Ah, begitu kalau orang Islam sasayang-sayang suaminyo ka bininyo maningga tu, lai namonyo mambuek pondok-pondok ketek dakek kuburan tu, unian no agak sapakan. Ndak. Ya kan? Ndak ado basamo. Jadi, nan paliang sayang jo awak sia? Allah. Ibu-ibu kalau ditanyo dek urang, "Bu, ibu ma nan sayang, ka suami ibu jo ka Allah?" Supayo ibu jan salah manjaweknyo. Ibu kecek labiah sayang ka Allah, kok ndak terbukti. Iya kan? Nah, jawabannya bagaimana? Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada suami saya. Saya lebih cinta kepada Allah dengan tidak mengurangi cinta kepada istri saya. Lebih ke Allah, tidak kurang ke istri. Lai tadanga dek Apak tu? Sabab masiang-masiang awak, kalau indak bini nyo tingga suami, indak suami nyo tingga bini. Kalau Allah ndak nyo tingga awak tu. Tampek basanda nan gadang tu, tampek bagantuang nan tinggi. Sadang lalok awak nyo unian, sadang jago nyo agiah makan, sadang duduak ko nyo agiah istirahat. Lalok nyo tanangan utak ko, sehingga kita tertidur. Allah dak pernah meninggalkan kita. Istri akan meninggalkan kita, suami akan meninggalkan kita. Sasayang-sayang urang ka istrinyo, Bu. Ya kan? Bisa dibuktikan ndak sesayang Allah. Ko ado curito ciek. Nyo lalok ndak? Kurang-kurang lalok ambo dari Solok tu, ah. Datang ambo kamari. Tu awak lalok mandanga kaji, lai bataratik kan. Nyo lalok ndak? Ibu bapak, ado dahulu sekolah kejuruan, kalau sekolah ekonomi tu dulu SMEP. Nan menengah atasnyo SMEA. Kalau kini kan SMK sajo namonyo lai. Jadi, ada seseorang, sasudahnyo sekolah di sekolah ekonomi ko, kuliah di Fekon, Yunan. Utaknyo hebat. Jadi, nilainyo cum laude. Dicarilah nyo di urang BI. Ya kan, sababnyo sarjana ekonomi akuntansi. Ha, masuak karajo di BI tanpa malamar. Itu kalau orang pintar. Lah 10 tahun karajonyo, ado lo urang kampuangnyo masuak di BI tu, tapi ndak di apo doh, di Makassar. Di Makassar tu kaduo-duonyo. Di ma sekolah? Sinan. Di ma kuliah? Sinan. Oh, berarti ko adiak kelas dek ambo. Iyo. Akhirnya tumbuhlah benih-benih cinta. Cintanya cinta lokasi namanya. Walaupun nyo lah lamo di Makassar, ditakdirkan dapek bini di kampuang. Tapi kabatulan bininyo karajo lo di sinan. Beberapa tahun kemudian, ndak boleh di bank ini bekerja berdua lagi. Harus urang tulak ciek. Tapi nan suaminyo ko lah senior, lah kapalo. Iya kan? Tu nan di urang tulak tu istrinyo. Tapi inyo dek lah banyak pitih mungkin, kok baitu se bapak keceknyo ka direktur. Kaduonyo se kami dek urang tulak. Bialah kami pulang kampuang bausaho lah. Saat itu tahun 80-an, dapek uang tulak 3 miliar, tu gadang tu. Kalau kini ndak sadang untuak biaya kampanye tu. Ini bapak-bapak ini. Ya kan? Ndak sadang. Kan? Kampanye presiden ndak, kampanye Pak Haryadi. Ndak sadang. Ya kan? Bausaho lah nyo di rumah. Tapi Allah bakandak lain. Sakik istrinyo ko, nyo ndak punyo anak. Sakiknyo kanker payudara. Lah sampai stadium 4. Sudah menjalar urat-urat kanker itu ke seluruh pembuluh darah dan saraf-saraf halus di otak. Tapi nyo setia merawat istri, susu tu lah busuak, bakemo. Iya kan? Dah. Kok mati den ndak? Walaupun awak ndak baranak, jan capek nah udah babini ndak. Ba mangko itu katonyo ka suaminyo, Bu. Urang jantan ko banyak, labiah-labiah nan mudo. 2 hari bini no sudah mati, urang bini liak. Tu parangai urang jantan. Aden dek lah gaek ko mah, Bu. Ko umua 40 gai lah bini den. Ya kan? Ya kan? Ndak itu nan takana dek Uda doh, Diak. Sakik kito ubek, luko kito taweh, damam kito tawa. Mamohon kito ka Allah, mudahan adinda sembuh kembali. Tapi dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, lah singkek pandang ka dunia, panjang pandang ka akhirat, angok babaliak ka nan punyo. Meninggal juga istrinya ini. Lah meninggal kan lah dikubuan. Satiok pagi nyo manyiram kubua, lah sampai rumpuik tinggi sakiro. Alah bara tu. Nyo siram nyo taruih. Iya kan? Ah, kecek tetangga, "Ndeh, sayang na apak ko ka bini no. Lah tinggi rumpuik isiram no juo." Urang ndak tahu doh, kiro no bajanji jo bini no. "Kalau lah tigo jangka rumpuik ko tumbuah dari kubua dah, ah, babini lah Uda leh." Antu ko isiram no taruih. Supayo nak capek rumpuik. Jadi, jan picayo na ibu ka suami ibu, nyo sayang leh. Nan paliang sayang Allah. Ah, untuk Allah itulah kita patuh. Maka kita baca sejarah Nabi sekarang. Untuk ibu-ibu dulu. Siapa istri Nabi ketika beliau akan Isra Mi'raj itu? Ibu Khadijah. Alah babininyo ciek lai. Ah, itu bedanyo jo Muhammad nan kini. Nabi Muhammad tu lah mati Ibu Khadijah, baru nyo babini baliak. Kalau Muhammad nan kini, ado bini, bini ciek lai. Hah? Lah mati Bu Khadijah, beliau sangat, apa namanya, sok. Karano ndak ado Khadijah nan kini maniru itu. Apa kata Ibu Khadijah ini? "Ya Rasulullah, jadi semua hartanya disumbangkan untuk memajukan Islam. Kalau putuih jambatan ka suatu daerah, suamiku, junjunganku, ndak ada tabungan saya lagi akan diambil. Galilah tulang belulang saya untuk tulang jambatan itu." Apa itu Ibu Khadijah tu? Ya kan? Kalau Khadijah nan kini, pitih lakinyo, sino Nabi dinyo. Ya kan? Tu di Padang nak siko. Kalau urang ampek angkek, konon padusi santiang manarawang, santiang manjaik, santiang manggaleh di aua kuniang. Ya kan? Jadi, bak aua jo tabiang nanyo suaminyo. Si muncak mati tarambau, ka ladang mambao ladiang, luko lah pao kaduonyo. Ya kan? Suami istri di Minangkabau, ambiak umpamo aua jo tabiang, sanda manyanda kaduonyo. Urang ampek angkek nan paliang tapek tu. Nyo bantu suaminyo. Ya kan? Tu urang Kapau je. Jadi camek lakinyo, nyo manggaleh nasi kapau. Ya kan? Nah, ini. Iyo, baitu andaknyo. Ya kan? Bapak Ibu, kaum muslimin, Ibu Khadijah tu nan maningga. Inilah yang melatar belakangi Nabi itu untuk pai Mi'raj. Alun lamo Ibu Khadijah maningga, maningga lo paman beliau, Abu Talib, yang telah banyak secara tidak langsung membantu Islam, tapi nyo ndak amuah masuk Islam. Biang ka tabuak, gantiang ka putuih, rantak panyudahi tanun, kilek panyudahi ujan. Ketika dia payah sakratul maut, apa kata Nabi, "Paman, Paman sudah banyak membantu Islam. Ucapkanlah dua kalimah syahadat, Paman, agar Paman diterima oleh Allah sebagai muslim yang baik. Karena Paman sudah banyak membantu saya." Nyo paguik Nabi dek Abu Talib. "Saya sayang sekali padamu, Nak. Tapi untuk membaca itu jangan saya disuruh lagi. Lebih baik saya memikul dunia ini dan segala isinya daripada membaca itu." Manangih Nabi, ya, Bapak. Ma Nabi manangih tu turun ayat maingekan. Apa bunyi ayat itu? "Innaka la tahdi man ahbabta." Surah Al-Qasas tu. "Engkau tidak akan bisa, Muhammad, memberi petunjuk kepada orang yang engkau sayangi. Walakinnallah yahdi man yasha." Akan tetapi, Allah akan memberi petunjuk kepada orang yang dikehendakinya. Ya kan? Jadi, kalau ado dunsanak awak, Bu, ndak amuah sambayang, ndak amuah puaso, pakoa, pajudi, judi online, parangainyo tu buruak-buruak sajo. Indak tobaik no ka malakik mati doh. Itu ndak usah dibisiakan la ilaha illallah. Kalau pakoa no, Pak, sadang payah tu, Pak, bawo sakereteh koa keno tu. Insya Allah mati no je tu. Sabab itu nan no caliak tiok ari. Ndak usah kito bisiakan la ilaha. Tapi kalau urang nan hadir di musajik kini ko, lai hadir awaknyo sakaratul maut, kok nan ma nan ka dahulu ko? Manuruik ibu, ma nan ka dahulu, ambo jo ibu? Kalau indak ambo kudian, ibu dahulu. Kalau indak ibu dahulu, ambo kudian. Tapi itu kita ndak tahu ya, itu rahasia Allah. Rahasia Allah. Allah. Ibu bapak yang terhormat, yang saya muliakan. Jadi, semenjak mati Ibu Khadijah, meninggal Abu Thalib, tu Nabi rusuah bana. Acok baliau duduak mandoa di masjid. Nah, suatu saat sesudah salat Isya, ibu-ibu dan bapak-bapak, beliau sedang berkhalawat kepada Allah untuk menghilangkan sedih ini. Sabab ijuak ndak basaga lai, lurah ndak babatu, ka basilanteh angan urang kapia. Walaupun Nabi ndak bersandar kepada alam, beliau bersandar kepada Allah. Tapi lahiriahnyo bitulah. Nan namonyo manusia pasti rusuah. Ambo mujua lai diundang mangaji jamaah rami ko mah, Bu. Kok di rumah se ambo ko, sakali-sakali anak ndak ado di rumah. Ambo ndak mangaji. Duduak, ambo sadang makan. Mailia se aia mato. Bah, tabayang jo galak. Bini ambo tu rancak, Bu. Iko manuruik mato ambo, ah. Ambo ndak minta persetujuan apak doh. Manuruik mato ambo rancak. Kok indak kalimo anak ambo jo nyo. Sasudah lahia anak tambah rancak jo nyo. Iyo kan? Tambah bakilek jo. Galak bapiciang. Giginyo aluih-aluih putiah. Kalau nyo minum aia putiah ko nampak mailia siko. Ya Allah, ya Tuhan. Ah, itu nan tak ado lai. Mujua ambo lai ilia mudiak ko, Bu. Lah sampai ka Australia, lah sampai ka Malaysia, lah sampai ka Bali, lah sampai ka Kalimantan. Tapi itu nan maundang urang awak. Urang Ampek Angkek, urang Tanah Data, ya kan? Urang Batusangka, urang Payakumbuah, urang Maninjau. Urang awak ko, Bu, inyo parantau. Patuik urang awak ko ndak muah lalok di ateh oto. Nyo mancaliak tanah tu. Ko rancak manggaleh sate tu. Urang awak suko marantau. Nah, jadi, sadang Nabi mandoa tu, tibo Jibril. "Muhammad, saya diperintah oleh Allah menemani engkau." "Ke mana?" "Kita, perjalanan ini kita bagi dua oleh Allah ditentukan. Pertama namanya Asra, yang kedua namanya Mi'raj." Ya kan? Tapi kita menulis di spanduk Isra. Apa bedanya Asra dengan Isra? Ibu-ibu nan sekolah di Tarbiyah, nan sekolah di Diniyah Pasia pasti tahu. Asra apa artinya? Memperjalankan. Isra berjalan sendiri. Nan naiak tu Mi'raj. Kalau ambo berjalan kaki dari Solok tadi malam sudah mengaji jam 11, alah ka tibo di Bukittinggi pagi ko. Nah, tapi diperjalankan dek Allah. Dengan mobil. Ya kan? Ah, itu makanya namanya Asra. Subhanalladzi asra. Kenapa dimulai dengan subhanallazi? Agar kita percaya. Sebab kalau dengan otak, kita ndak akan percaya. Kenapa? Perjalanan dari Makkah ke Madinah saja, kendaraannya kuda, orang dahulu berjualan, itu 6 bulan pulang baliak. Sekarang Nabi berangkat sudah salat Isya, sampai ka langik nan katujuah, ka Rafraf, Mustawa, babaliak-baliak sabalun subuah masuak. Kok ndak masuak aka? Maka Allah memulai memuji dirinya. Subhanalladzi. Untuk memantapkan kita itu, Pak. Maha suci Allah yang telah memperjalankan, bukan Jibril dan Muhammad yang berjalan sendiri, tapi Allah memperjalankan. Ambo ulang curito nan lah ado di YouTube, lai ndak, bah? Suatu ari bacuritolah kapindiang ka kudo. Do, iyo ndiang, ceh. A kaba, ceh. Aden lah pulang lo dari Jakarta, ceh. Ya kan? Dari Ampek Angkek ko lah sampai den ka Jakarta, lah tibo lo baliak. Kudo kan ndak pandai manggeleng doh. Caliaklah di ibu kudo. Bitu sa. Lah duo kali kudo kusie makan, ya kan? Hanyo sagu bacancang sa dapek, mangguak itu. Limo panumpang barek nyo elo jo bendi tu. Nan mangumpuan pitih sia? Kusie. Lai nyo bagi jo kudo? Mancaliak se kudo tu ndak bisa pitih tu. Di ma Ustaz tahu? Ma nyo tutuik di kusie mato kudo tu. Supayo jan nampak di kudo ko panumpang magiah pitih. Bu, nan kusie ko di rumah tanggo sia? Ibu. Iko apak-apak ko kudo ko mah. Inyo nan ka sawah, inyo nan jadi sopir oto, siang malam mamuta setir. A pitih nan mangumpuan ibu. Iya kan? Tapi ibu sayanglah ka kudo ko. Sakali-sakali diagiah inyo manih salabah. Iya kan? Jan sagu bacancang sajo. Buek inyo nyo gulai tunjang, kok ndak tabuek mintaan ka urang kapau. Ndak kolesterol tu, Ustaz. Kalau inyo ndak mambayia, ndak kolesterolnyo tu. Iya kan? Itu. Jadi awak kudo ko nyo, Pak. Termasuk Ustaz, Pak, ndak apa. Ah, cuma den ambo kusie ko nan tak ado. Kudo, ya, kudo ko lah jalan surang. Ibu-ibu, bapak-bapak, jadi a nan kecek kudo ko nyo lai mangguak jo. Iyolah gadang ota kapindiang. Wah, den nan kancang lari den, ndak sampai den ka Jakarta. Iko ano marangkak se dari kasua ka kasua, dari papan ka papan, sampai lo ka Jakarta. Ndak tabayang di kudo ko doh, baso kapindiang ko, pai ka Jakarta, pindah jo kasua urang pindah. Lo kan suko manyalek-nyalek di kasua tu, di banta, di papan. Nah. Jadi urang ko ndak dapek karajo sinan. Baliak lo pulang. Nyo bawo lo kasua ko baliak. Atau lah tibo lo kapindiang ko di Ampek Angkek lai. Jadi kalau ado urang Islam ndak picayo jo peristiwa Mi'raj, Isra, mangko isi kapalonyo samo jo kudo. Ndak nyo baco sajak dari pangka, Subhanal, Allah yang Maha Suci lah yang melakukan perjalanan itu. Ya. Urang kan satambah lamo, ilmu ko kan bertambah berkembang. Namonyo dinamis. Jibril nan mangawani Nabi tu dari nur. Muhammad nan barangkek tubuahnyo dari materi, tanah. Nur dari energi. Kecepatan energi cahaya itu 3.330 kilometer per detik. Jadi lampu awak ko kini, Pak, kalau dipadaman, dipuduai baso-baso no, dipuduai sado no, atau diiduikan baliak. Kecepatannya menerangi ruangan itu, ndak baansua-ansua doh. Langsung diiduikan, tarang sakali. Itu kecepatan cahaya. Apalagi malaikat Jibril, dia nur ilahi, bukan nur cahaya lampu. Kalau Nabi yang bertubuh materi ikut terbang bersama Jibril dengan kecepatan itu, maka tubuh Nabi itu akan hancur menjadi atom atomik yang halus, ndak akan ada bekasnya lagi. Untuak mampicayo itu, baiko malam, apak cari motor Harley Davidson tu, ah. Ya kan? Larian saabih-abih kilometer, jan babaju. Ngangoan muncuang. Pasti cabiak-cabiak tubuah apak tu di angin. Ya kan? Jadi bagaimana? Allah yang Maha Kuasa mengubah tubuh Nabi itu dari materi menjadi energi, tapi kesadarannya tetap bertubuh materi. Pabilo? Kutiko malam. Sia nan maubah? Jibril. Ba mangko Jibril? Ano tukangnyo. Ibu-ibu santiang di siko mambuek baju, disarahan ka urang Kamang mambuek parabot, lai mungkin? Ya, ndak. Jadi ahli energi itu siapa? Jibril, dia makhluk energi. Kapan dia merubah tubuh Nabi itu jadi energi? Ya kan? Ini sekadar ilmu pengetahuan dan sabananyo wallahu a'lam. Itu mangko malam di ma? Di sumua Zam-Zam. Ya kan? Aba mangko malam. Ternyata sudah diuji orang di labor, materi diubah jadi energi, tapi kanai cahayo matoarinyo, gagal. Gagal. Jadi harus di tampek nan kalam. Kito kaji ciek lai. Laila. Jadi Nabi itu Isra Mi'raj malam. Bangko pulang sabalun subuah. Kalau pulang Nabi sarupo waktu duha kini ko, jatuahnyo dari langik. Karano energi kanai matoari, nyo barubah jadi materi baliak. Ah, mako sabalun subuah lah tibo di Makkah baliak. Tapi ko ndak mutlak kito picayo ka doh, Bu. Ko teori urang manambah nan lah nyo selidiki jo ilmu pengetahuan. Nan nyo lakukan eksperimen tu, energi biaso, dak tubuah Nabi. Ya kan? Tapi jawabannya yang paling benar itu wallahu a'lam. Allah ko meliputi alam semesta, a sajo ndak ado nan tak mungkin. Ya kan? Nan tak mungkin. Ibu-ibu kutiko manganduang kan dari setetes mani nan kalua dari tulang sulbi suami, bacampua jo induang telur nan kalua dari tulang dado ibu. Ado ibu manolong-nolong pekerjaan tu salamo ibu manganduang? Ndak ado kan? Tapi aia tadi barubah jadi urang. Siapa yang melakukan itu? Allah. Tapi tampeknyo ado spesial. Fi zulumatin salas, dalam rahim yang tiga lapis gelap. Ndak tarang rahim tu, sudah gelap. Tiga lapis. Iya kan? Berapa di sana diproses? 9 bulan 10 hari. Kalimatnya tetap kun fayakun. Tapi berproses 9 bulan 10 hari. Kalau urang manganduang, kun fayakunnyo, kun kecek Allah, sakali ado, nikah urang sanjo tu, ah, bergaulnyo suami isteri, tu lansuang baranak pagi, eboh pangadang. Iyo apo ndak? Sanjo nikah barulah baranak sapagi. Jadi proses ibu-ibu menghamilkan anak dengan kalimat Allah, kun fayakun, itu 9 bulan 10 hari. Ya. Nah, sudah tu alai. Nan diperjalankan Allah tu ndak sembarang urang, ndak Ristawardi, indak Sultan Abdul Aziz, indak ayah baliau Angku Mudo dulu. Ambo mangaji ka musajik Pasia Dateh, tu masih iduik nyo Angku Mudo. Bafoto jo baliau ado sampai kini. Ambo alun sagapuak tu lai. Ha, kini basobok jo anak nai, gapuak nah Ustaz. Ambo jawab jo pantun. Sakolah ka Parabek, mambali bareh ka Sirakuak, bialah kaji kurang dapek, asa badan lai gapuak je. Iko kaji ndak dapek, awak kuruih lah. Aduh, kali rugi. Ya. Itu gunonyo untuak panjagoan ibu lalok tu. Ko baduo di muko ambo ko lalok, nak nyo dangan kicek ambo nyo. Oh, matonyo nan ketek. Mungkin keturunan Cino mungkin lah. Kita lanjut. Lai ndak layua anak ibu basimpuah? Ambo dek lai bajuntai ko mah. Iya kan? Ibu dek basimpuah. Kito taruihan. Ya kan? Jadi yang diperjalankan oleh Allah tu ndak sembarang urang. Siapa? Nabi. Nabi itu langkok sipaiknyo. Pertamo, siddiq. Yang kedua, amanah. Yang ketiga, tabligh. Yang keempat, fatanah. Imannya luar biasa. Akhlaknya dipuji oleh Allah. "Wa innaka la'ala khuluqin azim." Sesungguhnya engkau Muhammad mempunyai budi pekerti yang agung. Jadi, ndak sembarang urang, ndak Nabi Adam, ndak Nabi Isa. Kan Nabi sado tu, tapi nan dipiliah untuk Isra Mi'raj, Nabi Muhammad. Jadi abdihi. Ya kan, subhanallazi asra lailam minal masjidil haram. Ko lai. Minal masjidil haram ilal. Jadi perjalanan tu, Pak, mangko indak gagal, mangko lancar. Perjalanan Nabi tu ndak minal lapau ilal lapau doh. Ya kan? Minal masjid. Jadi supayo iduik awak ko tenteram, ati awak sanang. Jan lupo di ma tingga dari musajik ka. Ambo iko sajak bujang ketek, itulah disuruah tingga dek Allah dakek musajik. Sahinggo ambo ndak tibo imam nan tuo, ambo tanyo-tanyo ayat nan nyo apal tu di Bukik Putuih tu, ambo jolong karajo. Ndak tibo nyo, nyo sasak angok, ambo baraja jadi imam. Karano tingga dakek, pindah ka Perumtang. Ah, Perumtang tu, Ustaz, perumahan barutang. Kalau kini lah barubah, nyo dek lah abih utang ko, Perumnas namo lai. Perumahan lah lunas. Jadi asa bautang jo ibu baru jadi namo Perumnas. Perumtang. Dapek lo rumah dakek musajik. Ditakdirkan lo dek Allah perjalanan ambo dari masjid ke masjid. Nah, sudah tu, sudah minal masjid ilal masjid, alai. Minal masjidil haram ilal masjidil aqsa, alladzi barakna haulahu. Iko nan pondasinyo ciek lai, Pak. Perjalanan tu sajak dari Masjidil Haram sampai ke Masjidil Aqsa, sampai ka langik, baraknahu. Tibo di rumah sakik, lah disteril. Sabalun dokter malakukan operasi, alat-alat tu diabuih jo aia angek 2 jam tu. Guntiang, gitu alat operasi tu. Pisau, diabuih jo aia angek supayo ndak ado kumannyo. Baru dioperasi urang sakik. Tu contohnyo. Jadi, perjalanan Nabi tu lah disteril dek Allah. Gondorowo, pocong, antu balau, panjadian, babi ngepet, ya kan, alai. Setan kapuok, bujang itam, ya kan? Setan karakatah, gondorowo, ndak bisa mangganggu, karano lah diberkahi oleh Allah. Iko nan diucapkan kutiko awak ka mamulai acara. Mangkonyo ambo mohon jan lupo manjawab. Urang ka mulai acara, ucap, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Didoakan kita selamat, didoakan kita dapat rahmat, didoakan kita dapat berkah. Perjalanan Nabi tadi, baraknahu. Jan ado jo nan lupo, kalau urang mamulai acara jo salam, sarantak manjawek. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jadi, timba baliak awak salamat. Kalau kita sudah selamat dan dapat rahmat, dapat berkah, itu apo sajo musibah nan datang, mental kita kuat. Karena kita punya orang yang melimpahkan rahmat itu bukan manusia, tapi Allah. Yang memberi berkah, Allah. Bia bara kayo awak, Bu, Pak, tinggi pangkek awak, kayo gadang, balimpah harato. Tapi kalau rahmat, berkah, dan selamat dicabut Allah, kita akan merana dalam hidup ini. Samo jo ayam batalua dalam padi, mati kalaparan, itiak baranang dalam aia, mati kahausan. Benar kata Nabi, "Laisal ghina an kasratil mal, walakinnal ghina ghinaul qalbi." Tiadalah dinamakan kaya lantaran banyak harta, tapi kekayaan yang sebenarnya adalah kekayaan hati. Jadi, hati kini yang ditata dengan, kalau hati awak kayo, saketek nah pitih, ndak apa. Ya kan? Nah, ini dia. Itu pembelajarannya. Penutup ayat tu, ah. "Innahu huwas samiul basir." Sesungguhnya Allah yang Maha Suci tadi, Kan Maha Suci pangkanyo. Allah yang Maha Suci itu sia? Innahu huwas samiul basir. Dia itu sangat mengetahui dan sangat mendengar. Ndak ado pakak, ndak ado tuli, ndak ado buta katarak, ndak ado lalok. Nah, jadi kita umat Islam harus percaya menerima peristiwa itu dengan iman. Nah, kini masuak ka Mi'raj lai, ambo tambah saketek lai, lai ndak, Pak? Mi'raj. Mi'raj tu perjalanan langik. Dari Masjidil Aqsa. Ambo kelokan saketek tu mangko harus kito mambantu Palestina. Sakurang-kurangnyo ndak ka bisa jo pitih, jo doa. Allahumma ansuril ikhwaninal musliminal mujahidin fi Palestin. Sakurang-kurangnyo doa itu. Kenapa? Karena Palestina, Masjid Aqsa, tempat take off-nya Rasulullah naik ke langit. Indak di Yordania, indak di Dubai, indak di Emirat Arab, tapi di Palestina. Take off, lai tahu take off? Tu bahaso Piaman. Naik, namanya Mi'raj. Itu perjalanan langit. Tibolah Nabi di Sidratul Muntaha. Kito longkang isi, kalau dikaji langik nan tujuah tu, apo-apo nan dicaliak Nabi, abih ari beko, den ka pai lo irik ka Sungai Pua ciek lai. Ya kan? Dilatak se Nabi lah tibo di langik nan katujuah. Tapi ado ciek nan ka disambia. Ibu kalau naiak pesawat, lah naiak pesawat tu, nampak ndak sado no di bawah? Kalau bajalan awak di tiku, di jalan darek oto, ndak nampak tambak udang tu doh. Tapi kalau jo pesawat awak naiak, sagalonyo nampak di bawah. Mangkonyo Nabi naiak ka langik tu, inyo lansuang basimpuah, tafakur, lansuang mamuji Allah. Karano apo sajo nan di bawah tu nampak sadono. Jadi, semakin tinggi kito naiak, semakin nampak isi di bawah. Contohnyo naiak pesawat. Jadi, Nabi di langik nan katujuah tu, Bapak Ibu, sagalo isi langik nan kalimo, nan kaanam, nan kaampek, ka bawah sadonyo, nampak dinyo dari ateh. Yang belum pernah diperlihatkan kepada nabi lain. Maka saat itu beliau bersimpuh, beliau baca, "At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatul lillah." Lai ado nan untuak awak itu doh? Indak, untuak Allah. Penghormatan, kebaikan, berkah, semuanya milik Engkau, ya Allah. Begitu Nabi tu. Kutiko di bawah Isra tadi, Nabi manyabuik, Allah manyabuik bi abdihi, budaknya. Tapi ketika Nabi bersimpuh, diubah dek Allah ucapannya, "Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu." Ndak amuah Nabi manyabuik budak lai, Allah manyabuik budak. Nyo sabuik yang pangkeknyo dek Allah, "Selamat engkau, wahai na." Jadi nabi-nabi nan lah mati di ateh langik tu, Bu, tu salamaik sadonyo. Di bawah Nabi budak Allah, di atas gelarnya disebutkan oleh Nabi, "Ya ayyuhan nabi wa rahmatullahi," iko hadiah untuk engkau Muhammad, rahmat Allah dan berkahnya. Itu kan bak kecek urang basilek, ganggang sapadi tu. Ganggang sapadi tu takana di Nabi, beliau ndak amuah salamaik surang. Ndak aden se salamaik doh, ya Allah. Mangko baliau manjawab, nyo pikian urang ampek angkek ko sadonyo. Urang baso, urang Islam di dunia. Apa jawab Nabi? "Assalamu alaina." Alaina tu tabao ndak, Apak Ibu? Tabao. "Wa ala ibadillahis." Ambo heran urang ndak amuah sumbayang sampai kini. Itu dialog antara kita dengan Allah. Attahiyatu kecek awak, assalamu alaika kecek Allah. Awak jawab baliak, "Assalamu alaina." Itu kalimat yang kita ulang di salat wajib 17 kali. Ya kan? Urang ndak sumbayang, bara ka ruginyo. Jadi, pitaruhanlah ka laki ibu nan tak sumbayang, yo. Samo jo babau jo kandiak awak jo nyo. Kalau ado jo suami nan tak sumbayang, sampailah ka inyo. Kalau ado anak bujang jo anak gadih, ingek kan. Tapi ada ujungnya lagi, sudah alaina kecek Nabi lai. "Wa ala ibadillahis." Maka kita kalau ingin selamat samo jo Nabi, beramal saleh lah tiok hari. Ibu lah basadakah sajak pagi? Kalau di musajik ko nyo latakan mah infak tu, tu kotaknyo. Jadi asa masuak ka musajik, jan galak ka kotak tu. Ndak baisinyo. Masuak ka musajik, karuak saku isi tu. Kalau ambo musajik ambo lo. Musajik ambo dalam pambangunan kini. Nah, itulah kaum muslimin kaji awak pagi kini. Ado nan ka ambo sampaian ciek panutuiknyo, buliah? Taganang aia Danau Singkarak, alirannyo Batang Umbilin. Kok lai nan ka dipiliah urang awak, manga dipiliah urang lain. Lai paham ibu-ibu tu? Ah, tahu sajolah ibu nanti tanggal 14 Februari. Ya kan? Mudah-mudahan Allah memberikan yang terbaik untuk kampung kita, terpilih wakil kita di DPR ini, di DPR itu, puncaknya DPR RI, akan mudah beliau membawa bantuan ke negeri kita ini. Tapi kalau ndak ado awak nan duduak di sinan, samo jo mintak sisiak ka limbek awak, ndak kunjuang dapek. Nah, jadi saiyo sakato lah kito baitu deh. Ndak usah den sampaian lah sadono. Kan lah paham tu? Kan lai siek ibu-ibu sadono. Nah, kalau sakik, yo ndak paham. Kini kito tutuik jo pantun ciek lai. Buliah, buliah? Dima latak jalan ka Guguak? Kok Guguak Tinggi, Guguak Randah lah. Dakek Pasa Padang Lua. Sungai Tanang jo Bukik Tinggi, tasabuik aianyo janiah. Dima cako pintu ka masuak, sinan lo kami ka kalua. Lapehlah kami jo ati nan suci, jo muko nan janiah. Mudah-mudahan ambo diagiah maaf kalau ado nan salah. Lai diagiah maaf ambo tu, ah? Ya Allah, urang Ampek Angkek ko ambo lah nyo maafkan, ya Allah. Urangnyo taat-taat, ya Allah. Partamuanlah ambo baliak dalam sarugo jo baliau. Amin ya rabbal alamin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.